So wealth yakho we enjoy in the Holy Ghost because you are led uba enjoy njani. Thina ke ngoxa sine wealth sijonga the ways of the world and we want to enjoy ubutyebi bethu ngokwendlela yelizwe. Proverbs 14 verse 26, it talks about the fear of the Lord. 1 John chapter 3 verse 7, it talks about the righteousness. Thetha ngobulungisa. And then holiness ubungcwele. Hebrews chapter 12 verse 10. And verse 14. And then 1 Corinthians chapter 1 verse 30. Walk in holiness. Ambe bungcwele. Ubutyebi mabunga kwenza ube corrupt. Ubutyebi mabunga kwenza uhambe kobungendawo. Ubutyebi mabunga kwenza ube krwada. Ubutyebi mabunga kwenza uphakame ube nempakamo. But walk in the fear of the Lord. Walk in righteousness. Walk in holiness. Hambe koyikeni uThixo, hambe ebulungiseni, hamba ebungcweleni. Ngoba ubutyebi buhamba nobungcwele. Inkosi enisikelele.